producción de mi G, Futile, su llamo analizo. Alo, lula, al paso, si, orca, de aso, sale, mele, aleme. Acá te amo. Un barriga, que clame, y se te sacara, y romper esa raja, la pera, esa cucha maldita. Cabo, cabo, Isabelle do Rio, não entendi, vai acostumando e com nós. O lado desse lugar, mãe. Dá seu mo aniki, cosmos mo aniki. Dentro do perno estrato, a caína indica mo. That was it, it's mine.